Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala 17 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Miqyaer-euq ghaqkhav-eu lafduv laer taqtaq-euq ma. Iqnan tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae, Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Sanqpaq khoerghaq-anr ngar aqjox-aer janrnaeq-eu laer ghae-eu garkawv nymq-mr nawr yamawr taef-a. Ngaq-euq tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq-aer maqjawr taeq coer ngae keuvni aqyawf-anr ngar janrnaeq ma. Aqdir aqmar aqyawfmaf-anr mirkhanq heukhanq lafkhoer nae yataedov gar keuvni aqyawf-anr ngar janrnaeq ma. Morseq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr Baoq huiq-eu Miqyaer lof-aer, ngaq-euq ghawrmawr ngar panmaeq naeq-eu ma. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer laer kur-eu muiq-eu shawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr aqyawfmaf-anr maqbi siq-a. Aqyawfmaf naeq-aer ngar dawqma sarjax dzaq-eu lafkhoer, boermiq siqkhaq lof-aer aqyawfmaf yadaef yajawr yaf-euq Kaqnaq mirkhanq khoer aqyawfmaf-anr ngar bif ma laer aertsaev taq-euq ma. Nymq-mr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geuf-awr ngoerluf-eu tersar-anr ngar yagaq ngae, ngaq nae dzaqtaq-euq dawqma sarjax-anr ngar par noeqkeuv-eu ma. Khoermirnae, ngar heulof-aer aer-eu mae laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awq. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq lafov zaqkhav yageuf-eu lafkhoer, ngar nawmaf-anr bibuq-ir ma. Baoq anr-eu ngaq-euq aqlaf cawqdov-awr, aqyawfmaf khoertav guv duidui lar paq-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-eu lafkhoer, nawmaf-anr ngar kakhof ma. Nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Irjirtuv mirkhanq-anr aqcawq zaqkhav yageuf-eu lafkhoer ngar nawmaf-anr bibuq-ir ngae, ngar-aq, nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu nawmaf yasiq taef-a. Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr bif ma laer ngaq nae aertsaev taq-euq mirkhanq-anr nawmaf-anr ngar sheuqghae-awr, mirkhanq khoerkhanq nawmaf-anr ngar biftsaev naeq ma. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma laer aernaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq cawq Joanna, aqcawq yiq-mr yawqaeq hawr-eq janr gar, kan shiq-ir kan tiq ghaq pyeuflar mawf-awr, doe doe-aer cancan-aer dawqcar car-eu lor, kan shiq-ir diq-eu lor laer mrmawf-eu mae. Tav shaw-aer-anr kan shiq-ir cav pyeuflarni dawqpae taq-awr dzawluf ngae, aqyawf-euq armar laf-anr shaqguq shaqcav puq-eu nargawr pyeuflar-awr, ghaqbaq duidui-ir-euq mirnae, dawqcar car-eu ghaq maqloq ni pyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, yir yawqaeq shiq shoq ghoer dzawza-euq mae. Aqyawf nae noeqtaq-euq dawqcar car-eu maqngeurni, arhu ba nae urdav laf-euq dawqcar car-eu garkawv dzaw-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur-anr aqyawf-anr kakhof-eu ghaq mae laer aqyawf siqnya-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-anr maq hageuf naeq ni ghawqmya khof byaerdzae taq-euq mae. Khoernar, shaq-eu zanq-eu jeq nafdzaeq lar-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrgar oeluf-eu gar aqyawf-anr siqler-awr, Sanqpaq Yeqsur jawr paw aqyawf ghofpyawr ler-euq mae. Awrlawv lawv-aer aqyawf-euq aqlaf ghaq par-anr khoflar-awr, aqyawf mrmawf-eu doe doe-aer can can-aer, dawqcar car mawf-eu khoer hmq par mrnya lar-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nymq-mr povjawr-aq, yawqha-euq gharduq maqngeurni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq ngar mrnya lar-euq ma. Aqyawf-euq aqlaf cawqja lef-awr, ngaq-euq saflar paw yawdaef daef-eu jeq ghaq parbi anrlar-awr, ngaq-euq aqlaf ghae ghaq parbi anrlar-awr, aqyawf nae bif lef-eu tsawrganr lafsawq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq gar mrnya ni cawba naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq aqlaf cawqja lef-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav yageuf luf-eu lafkhoer nae kakhof naeq ma laer, Sanqpaq Miqyaer Morseq naeq-aer sarjax dzaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqjan coer ni tiqkhaeq maqtaq ni puiq khawf, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq jeq mrbyan naeq-euq mae. Aqdui aqjox-aer pyeuf khawf, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu aqdui yawqghaq yawqnavluf khoertav, aqyawf-euq nuigaq shaqcoer bibyan lar-eu mae. Miqyaer-euq ghaq huiqdui dui-eu lafdu-anr aqdui tiqbyan tiqlof ghoenya mae. Arnavni muiq-eu cawqcawq-eu jeq, arnavni shawr-eu laqkhaq caer-eu jeq nga. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu lafdu-anr khawqdar-eu heu, or, tiqnan sar-iq tiqnan garma arnavni byadzaeq lar-eu nga. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu lafdu-anr khawqdar-eu heu, Miqyaer-euq ghaq nawq-euq narkhan jav-awr, aqyawf-euq lafdu nawq-euq lafov jav ngae, nawq-euq maeqshi aqjeq jav khawf nawr ciqdaq coer mae. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davlef-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bitsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davlef-eu ma. nawq gaq-eu jeq bifnaeq lar. Ngaq naeq-aer nawr canler naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawq gaq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawq damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq-anr zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi